أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахан вай йишигар أحكام لام ال ولام الفعل. Ал-маӀрифа яхаш да, определённый артикль. Вот цига доагӀаш дола лами хьукми, цар хьукмаши, ولام الفعل, фиӀл чу доагӀаш дола лами хьукми. ФиӀл яхар глагол я из, хандош. للام ال حالان قبل الأحرف، أولاهما إظهارها فلتعرفي. قبل أربع مع عشرة خذ علمه، من ابغ حجك وخف عقيمه. ثانيهما إدغامها في أربع وعشرة أيضا ورمزها فعي. طب ثم صل رحما تفز ضف ذا نعم، دع سوء ظن زر شريفا للكرم. واللام الأولى سمها قمرية، واللام الأخرى سمها شمسية، وأظهرن لام فعل مطلقا في نحو قل نعم وقلنا والتقى. ТӀаккха укхаза للام ال حالان قبل الأحرف йоах цо. للام, цу лам дий, из ал яхаш дола лам, из ал-маӀрифа аьнна оал цунах. Определённый артикль. Цу чу доагӀаш дола лами حالان, ши хьал да хьона йоах. То есть حالان ثابتان, ши хьал да хьона, إذا وقعت, из лам дийшачул тӀехьагӀа, из алиф-лам дийшачул тӀехьагӀа, قبل الأحرف الهجائية, моллагӀа дола цу Ӏарбий алапашта хьалха. То есть моллагӀа дола Ӏарбий цу алапаш цунна тӀехьа доагӀача хана шиъ хьал да хьона цига. Цу дувцаш дола хьал цаӀ изхӀар да, шоллагӀа идгӀам да. Уж белгалдергда вай. للام ال حالان قبل الأحرف аьлар цо. Так, أولاهما, цу шиннех хьалхардар, إظهارها, Ӏа цунна изхӀар дар да хьона йоах. Цу ламах изхӀар дар. Цунах الإظهار القمري аьнна оал. Вай хьалха йишаяр إظهار الحلقي. Ялх алап чудоагӀаш. Хьамза хьа, Ӏайн хьа, гӀайн хо. Так, إظهار المطلق яхар йишар вай. إظهار المطلق хул, масала, صنوان، قنوان، بنيان، دنيا яха дешага. Е тӀехьа из дийшача тӀехьа نستعين، عالمين нунагахь. ТӀаккха إظهار الشفوي яхаш йишар вай тӀаккха. Цу мима тӀехьа ба доацаш, е мим доацаш, юхе мел дола алапаш доагӀаш хилча, масала, هم فيه. ТӀаккха хӀанз الإظهار القمري яхаш я. Из къамари хӀана аьннад, из деррига белгалдоаккхаргда, иншааллахӀ. ТӀаккха فلتعرفي, из довзаш хила йоах. فلتعرفي هذا الحكم. Из хьукм довзаш хила йоах, из изхӀар яхар. للام ال, цу алли حالان, ши хьал да, قبل الأحرف, то есть моллагӀа алапашка хьалха нийсденначул тӀехьагӀа. أولاهما, цу шиннех дар, إظهارها, Ӏа цунна изхӀар дар да. الإظهار القمري. فلتعرفي, из довзаш хила. ТӀаккха маца хул из? قبل أربع مع عشرة. Дитт алапа хьалха из дийшача тӀехьа. مع, قبل، قبل أربع, диъ да, مع عشرة, иттанца йоах цо. Дитт алапа хьалха уж нийсденначул тӀехьагӀа. То есть إظهارها, Ӏа цунна изхӀар дар, وجوبا, обязательно да хьона, قبل 14 حرفا, дитт алапага хьалха уж дийшача тӀехьагӀа. То есть قبل أربع хила дезаш дар из, قبل أربع аьннад цо, بوصل الهمزة, хьамзат васлца. لضرورة النظم, из нийсса назм хьаетта йоагӀаргйолаш, рифма хургйолаш. Иштта مع долча метте مع аьнна аьннад цо, بسكون العين, Ӏайна сукун даь, للوزن, иштта вазн хьаметта йоагӀаргйолаш. То есть قبل أربع مع عشرة йоах цо. ТӀаккха خذ علمه, то есть خذ علمه яха фу яхар да? То есть خذ أيها الطالب. Хьай тӀалиб йоах цо. То есть خذ, хьаэца Ӏа, علم هذه الأحرف, е алапаш довзар дий, уж хьаэца Ӏа, من جملة, то есть тӀехьа ӀойоагӀаш йола жумлат дий, тӀехьа ӀойоагӀа предложени цу чура. ТӀаккха хьабелгалдоаккх цо. من ابغ حجك وخف عقيمه. Ер да уж 14 алап. Хьамза, ба, гӀайн, хьа, джим, каф, вав, хо, фа, Ӏайн, къоф, я, мим, хьа. Уж 14 алап ераш да. Уж 14 алап долча хана изхьар хул цунгахь. Из хьабелгалдаьхар вай уж. Масала, хьамза вай деша хилча, الأول, الأول, лама изхьар хул вай. Гуччахь долаш хьаоал вай из. الأول. Масала, ба да, البصير, البصير. ГӀайн да, الغفور. Хьа, الحليم. Джим, الجليل. Каф, الكريم. Вав, الودود. Хо, الخبير. Фа, الفتاح. Ӏайн, العليم. Къоф, القدير. Я, اليوم. Мим, الملك. Хьа, الهادي. Укх 14 алапагахьа изхьар хул аьлар цо. Из лам гуччахь долаш деш вай из. قبل أربع مع عشرة خذ علمه، من ابغ حجك وخف عقيمه. Из йистедаьлар. ХӀанз хьалхарчунгахьа, хьалхара 14 алап дий хьона белгалдаьккха, цунгахьа изхьар хул вай. ХӀанз йихирица 14 алап белгалдоаккхаргда вай. ХӀана аьлча, 28 алап да вай. 29 вай дӀаоалаш хилча, алифаца лоархӀаш хилча, алифа хьалха лам дужаргдац. ТӀаккха мим долча хана аьлар вай из, белгалдаьккхар вай из. Из мим боагӀаш хул, моллагӀа дола Ӏарбий алапашта хьалха мадд алиф мел доацар аьннадар цо. ХӀана аьлча мадд алифа хьалха доагӀаш алап сукун даь хила йиш я, из фатхьа даь хила деза. Укхаза то же самое, лам доагӀаргдац цу алифа хьалха. Цудухьа 28 алапаца вай лоархӀаш хилча, 14 алапагахьа изхьар хул, йихирица 14 алапагахьа идгӀам хул. ХӀанз белгалдергда вай. ТӀаккха ثانيهما إدغامها في أربع وعشرة أيضا ورمزها فع, йоах цо. ثانيهما, цу шиннех шоллагӀдар, хьалхардар изхьар ма дарий, шоллагӀдар إدغامها, Ӏа цун идгӀам дар да хьона цу лама. في أربع وعشرة, 14 алапагахьа, أيضا, иштта. Хьалхарчунгахьа санна 14 алап да хьона укхаза. فيجب إدغامها, идгӀам дар. Из обязательно да хьона. في 14 حرفا أيضا, иштта 14 алапагахьа. وهي, уж, 14 алап, مجموعة, гулдаь да хьона, في أوائل كلم هذا البيت. ТӀехьа тӀайоагӀаш йола байт, цу чу доагӀаш дола дешаш хьалхарча алапагахьа гулдаь да хьона иштта. ХӀара тӀехьа доагӀаш дола цу предложени, цу хӀара дешагахьа хьалхара алап, из да хьона вайна дезар. ХӀара хьалхара алап. ТӀаккха رمزها, йоах цо. رمزها яхар الإشارة إليها, то есть царна тӀанийсву хьона, йоах цо. ТӀанийсвар дий, тӀехьа тӀайоагӀаш йола жумлатагахьа хургда хьона. فع аьннад цо тӀаккха. فع яхар وعى يعي яхачоа, цун амар да, Ӏи аьнна. وعى يعي яхача йола цу фиӀла, цар амар да из Ӏи аьнна. То есть цудухьа аьннад цо فع аьнна. То есть احفظ яхар да из. Ӏомаде. ورمزها, уж тӀанийсвар хул хьона тӀехьа тӀайоалача байтагахьа. فع, уж Ӏомаделахь, йоах цо. احفظ. طب ثم صل رحما تفز ضف ذا نعم، دع سوء ظن زر شريفا للكرم. Из ер да цо дувцар. ХӀара дешагахьа хьалхара дола алап. ХӀанз вай цӀийчунца выделить даьд уж. С красным цветом. ТӀа, са, сад, ра, та, дад, зал, нун, дал, син, за, зай, шин, лам. А царгахьа идгӀам хул, йоах цо. Укханах الإدغام الشمسي оал. Вай хьалха إدغام النون йийшаяр. Ер мулуна алапашкахьа хулаш йола. ТӀаккха إدغام الصغير йийшар, масала, мима тӀа мим доагӀаш хилча. ХӀанз الإدغام الشمسي. То есть цу лама тӀехьа е дийтта алап доагӀаш хилча, идгӀам хул. Из лам дешац вай. Масала, тӀо хьаийц вай. الطامة. Лам ца дешаш, тӀо дешар вай. Сад, масала. والثواب. Лам дешац. والصادقين. Содага. Ро. والراكعين. Та. والتوابين. Дод. والضالين. Зал. والذاكرين. Нун. والناصحين. Дал. والدين. Син. والسائحون. Зо. والظالمين. Зай. والزجاجة. Шин. والشاكرين. Лам. والليل. Хьалхара дийтта алапагахьа, ابغ حجك وخف عقيمه яхача, цигача изхӀар хулар. Цигача лам гучадоалар вай. Ехирица дийтта алапагахьа, طب ثم صل رحما تفض ضف ثاني عم دع سوء ظن زر شريفا للكرم яхача белгалдаьхача, цигача идгӀам хул вай. Цигача лам дешац вай, тӀехьа тӀадоагӀа алап шоллагӀа доаккх вай. ИдгӀам я из. ТӀаккха дӀахо. واللام الأولى سمها قمرية، واللام الأخرى سمها شمسية, йоах цо. واللام الأولى ца оалаш, واللام الأولى оал вай. Иштта واللام الأخرى. Из байт нийса хургйолаш. واللام الأولى, хьалхара лам дий, سمها, Ӏа цох цӀи яккхалахь, йоах, قمرية аьнна. قمرية аьнна цӀи яккхалахь цунах. То есть الإظهار القمري. قمرية яхар, къамар яхар бутт ба. Солнечный, то есть лунный аьнна. قمرية. واللام الأخرى, шоллагӀа дола лам дий, سمها, Ӏа цох цӀи яккхалахь, شمسية аьнна. Шамс яхар малх ба, солнечный. الإدغام الشمسي хул из. ТӀаккха قمرية аьнна. Цунах алар, القمر яха дош да. Из бутт ба القمر яхар. Укх القمر яха дешагахьа лам хьагучадоал. Цу ламага изхӀар хул вай. Из лам хьагучадоал, хӀана аьлча цунгахьа изхӀар хул-м дар. Иштта лам гучадоал хьона кхы дӀахо мел дола قمرية аьнна шийх цӀи яьккха мел дола алапаш. Уже дийтта алап дар вай. Юха уж кердадоах вай. Хьамза, ба, гӀайн, хьа, джим, каф, вав, хо, фа, Ӏайн, къоф, я, мим, хӀа. Укх иштта аргӀа доагӀа да, хӀана аьлча цо ابغ حجك وخف عقيمه аьннадар цо. Иштта цу порядка оттадаьд уж. Цудухьа укх алапашта قمرية аьнна цӀи яьккхай. То есть حروف القمرية аьнна оал царех. حروف القمرية. Царгахьа иштта лам гучадоал хьона, йоах цо. ТӀаккха из лам гучадоал аьлча, кхоачам бац, из гучадалара бахьан хьоаде деза. Укх алапашкахьа из лам гучадалар, царгахьа изхӀар хилара бахьан да хьона, йоах, укх дийтта алапа махрадж, хӀана да хьоадаь дола. Лама махраджагахьа из гаьна хилара бахьан долаш. ХӀанз лама махраджаца укх дийтта алапа махрадж гаьна я. Из гаьна хилара бахьан долаш изхӀар хул хьона цунгахьа, йоах цо, лам гучадоал хьона. ХӀана аьлча махрадж гаьна йолча хана изхӀар хул. Из вай хьалха белгалдаьхадар. Да, изхӀар хьалкъе ювцача метте нун гучадоал, хӀана аьлча тӀехьа тӀадоагӀа цу ялх алапа махрадж, цу нуна махраджа гаьна хилара бахьан долаш. Иштта укхаза из лам гучадоал, укх дийтта алапа махрадж цу лама махраджагахьа гаьна хилара бахьан долаш. Далёкий. ТӀаккха واللام الأولى سمها قمرية، واللام الأخرى سمها شمسية, аьлар цо. واللام الأخرى, цу шоллагӀа долча ламах سمها, цох цӀи яккхалахь, شمسية аьнна. Шамс яхар малх ба. Из حروف الشمسية оал царех. حروف شمسية. الشمس яха дешагахьа лам дешац вай. Лама идгӀам хул вай. Шийна шолха даьккха деш. الشمس. ТӀаккха укх лама, укх дешагахьа, الشمس яха дешагахьа лам дешац. Лама идгӀам хул. Иштта идгӀам хул хьона цу лама. Юхе мел диса дийтта алап дий, уж доагӀача хана. ХӀанз вай хьоадаьлар: тӀо, са, сод, ро, та, дод, зал, шин, нун, дал, син, зо, зай, шин. ОргӀа оттадаьд хӀана аьлча, цу хьайоалаяь байт бахьан долаш. طب ثم صل رحما تفز، ضف ذا نعم، دع سوء ظن، زر شريفا للكرم, аьнна цо аьлар. Укх алапашкахьа лама идгӀам ду. ТӀаккха вай хьалхарчунга белгалдаьккхар бахьан малагӀа да аьнна. Укхунга белгалдоаккхаргда вай. Укхунгахьа из лам идгӀам хилар бахьан да, укх дийтта алапий махраж лама махражагахьа гарга хилар бахьан долаш. Хьалхарчунга изхьар хулар махраж гаьна хилар бахьан долаш. Акхаргахьа идгӀам хул махраж гарга хилар бахьан долаш. ХӀанз махраж гарга йолча хана идгӀам хул. Из вай идгӀам хьалха дувцача хана белгалдаьккхадар. ХӀанз я зер мо нун алапаш цу нуна махражагахьа гарга да, е махраж цхьатарра йолаш хулар цигача. Цудухьа идгӀам хул аьнна. Укхунгахьа идгӀам хул, хӀана аьлча укх дийтта алапий махраж цу лама махражагахьа гарга хилар бахьан долаш. ТӀаккха мусхьафа чу цар белгало мишта я? Из къамарий дола ха я, الإظهار القمري йолча хана лам сукун долаш доагӀаш хул. Гуччахь сукунца. Масала, القمر. ХӀанз мел дийца мисалаш тӀора. الأول، البصير، الغفور، الحليم. Массанахьа лам сукун латташ да, белгал. Из къамарий белгал я. الإدغام الشمسي йолча хана мусхьафагахьа белгало я лам даьсса хилар. Лама сукун латтаргдац. Из идгӀам хилар белгало я. ТӀехьа тӀадоагӀа алап дий, дийтта алап. Царгахьа из шадда латтаргда. Алап шолха даьккха. Из я мусхьафа тӀа белгало. Изхьар йолча хана лам сукун латташ хул, гуччахь белгал. ИдгӀам йолча хана лам даьсса латташ хул, цхьаккха хӀама доацаш. Из мусхьафа тӀа белгало я. ТӀаккха тӀехьара байташка вай. وأظهرن لام فعل مطلقا في نحو قل نعم وقلنا والتقى. وأظهرن, изхьар гучаяккхалахь, йоах цо. لام فعل, фиӀла лам долча. То есть лам глагола. Глагол хандош да вай. مطلقا, массадолча хьала тӀа. يجب إظهار لام الفعل الساكنة. Из изхьар яр обязательно хул хьона. لام الفعل الساكنة, цу фиӀла лам дий, сукун даь долаш дола, цунгахь. إذا جاء بعدها أي حرف. Цун тӀехьа доагӀаш хуле أي حرف, малагӀа дола алап. То есть именно цу фиӀлашка, глаголашкахьа из ламага изхьар хул хьона, цун тӀехьа малагӀа алап доагӀаш хуле. Так, исключени еш, عدا اللام والراء, йоах цо. Лами раи мел доацар. Цу ламагахьа, цу фиӀла лам дий, цун тӀехьа малагӀа алап доагӀаш хуле изхьар хул хьона, лами раи мел доацар. Цун тӀехьа лам доагӀаш хуле изхьар хургьяц, ра доагӀаш хуле изхьар хургьяц. Царга идгӀам хургья. ТӀаккха في نحو, масалаш белгалдоах цо: قل نعم وقلنا والتقى. قل نعم яхар из аят юкъера да цо хьадоаладаьр. Къуръан чу хьа, сура Саффат, 18-гӀа аяташ доагӀа из. قل نعم وأنتم داخرون, аьнна. ТӀаккха وقلنا аьнна белгалдаьккхад цо, из изхьар хул аьнна. والتقى яхаш белгалдаьккхад цо. Укханигахьа изхьар хул аьнна белгалдаьккхад цо. قل نعم وقلنا والتقى. ТӀаккха уж мисалаш, масала, نزلنا، جعلنا، يلحدون، يلتفت، قل نعم، قل تعالوا. Укх массаненгахьа вайна бӀаргагу лама изхьар даьд. Массанахьа изхьар даьд. Бакъда цо аьлар: إذا جاء بعدها أي حرف. Цу лама тӀехьа моллагӀа алап доагӀаш хуле, عدا اللام والراء, лами рои мел доацар. Из лам, ро хӀана къоастадаьд хьона аьлча, царгахьа изхьар хургья йоах цо, царгахьа идгӀам хургья хьона йоах цо. Из укхаза мисалаш хьабелгалъяь хьай. Лами рои. وقل لهم. Укхангахьа идгӀам хул. ألم أقل لكم. Иштта идгӀам хул, хӀана аьлча хьалхара дар дийша дац. Ро долча: وقل رب. Укхангахьа идгӀам хул. فقل ربكم. Укхаза кӀезига гӀалат даьд аз, из лам даьсса хила дезар, ро ташдид даь хила дезар. فقل ربكم. وقل رب، فقل ربكم. Укх шиннегахьа идгӀам хул хьона. Из къаьстта фиӀлашкахьа да, глаголашкахьа. Юха маӀан доаккх вай. للام الحالان قبل الأحرف. Цу лами, из лам маӀрифа дий, цу ламагахьа ши хьал да хьона, حالان. قبل الأحرف, алапашта хьалха, уж динчул тӀехьагӀа. Цу тӀехьа моллагӀа алапаш доагӀаш хилча йоах цо. أولاهما, цу шиннех хьалхара дар, إظهارها, цун изхьар дар да хьона. فلتعرف, из довзаш хилалахь. Из хьукам. قبل أربع مع 10. Из изхьар хул хьона 14 алапа хьалха, уж йисначул тӀехьагӀа. خذ علمه. Уж алапаш Ӏомадар дий, Ӏа хьаэцалахь, من ابغ حجك وخف عقيمه. Укх тӀехьа тӀайоагӀаш йола жумла тӀагара. Е алапаш да уж. ثانيهما, цу шиннех шоллагӀа дар, إدغامها, цун идгӀам дар да хьона, цу лама. الإدغام الشمسي аьлар-кх вай. في 14 أيضا. Иштта 14 алапагахьа хул хьона из. في 14 أيضا. ورمزها. Царна тӀанийсвар дий, цу алапашта тӀанийсвар, тӀехьа тӀайоагӀача жумла тӀагахьа да хьона йоах цо. Вай белгалдаьккхар-кх, хӀара дешах хьалха доагӀа алап да из аьнна. فع, Ӏе аьлар вай из. وعى يعي яхачун, из амар да аьнна, Ӏе. То есть احفظ, Ӏомаделахь яхар да из. فع, уж Ӏомаделахь. ТӀаккха طب ثم سل رحما تفز ضف ذا نعم دع سوء ظن زر شريفا للكرم. Е алапаш да уж. ТӀаккха واللام الأولى, хьалхара лама, سمها, цох цӀи яккхалахь, قمرية аьнна. Из санна тилла из цӀи деррига белгалдаьккхар вай. واللام الأخرى, шоллагӀчох цӀи яккхалахь, سمها, цох цӀи яккхалахь, شمسية, шамси аьнна. Цу наха шамси хӀана оал белгалдаьккхар вай. Цул тӀехьагӀа وأظهرن, Ӏа изхьар делахь, لام فعل, цу фиӀла лама, مطلقا, моллагӀа долча хьала тӀа. Ма укхаза моллагӀа долча хьала тӀа яхар белгалдаьккхар вай, укхаза исключени. Лами рои цу тӀехьа доагӀаш хилча, изхьар хургьяц, идгӀам хургьяц. ТӀаккха في نحو, мисал белгалъяьккхар цо: قل نعم وقلنا والتقى. Арга изхьар хул. Но идгӀам хул моттигаш яр, масала, قل لهم е قل رب аьнна. Из белгалдаьккхар вай. Укхаза дарс чакхдоал вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.